iwacu hariho indirimbo ziba zisanzwe ziri mu zijanye n'umuhari tuba turimo dukomokamo abakorali, ariko hariho n'izindi ndirimbo twebwe nyene tugenda turakompoza bivanye n'ibihe tuba turimo. Urabona ko ubu watanguye kera, ariko uko imyaka igenda iragira buri gihe biragira ingorane zabo. Rero turagerageza gukora indirimbo zijanye ivyo bihe kubera ko twabwiye yuko ahanini tugerageza kabisa yuko abantu bumva yuko bafise akanyamuneza. Rero hariho izo ziri mu muhari w'abakorali duhora dukoresha twisunga, izindi twikomporeza. Tumeze muri Jeune Solution turatandukanye rwose, turafisemo abakuze, turafisemo guharuka, turafisemo abakatolika, turafisemo abatari abakatolika, turafise novuga gute, turi mu myaka itandukanye, hama kandi turatandukanye. Hariho usanga ari abanyeshuri, hariho usanga ari abakora, mugabo tugerageza kugira ubwo bumwe. Hariho abari mu muhari w'abakorali, hariho n'abandi benshi batari mu muhari w'abakorali bari yego. Ni ukuvuga kandi ni umuntu wese ashaka kuja muri Jeune Solution arahawe ikaze, ni uguca tumurondera cadre akoramo nkuko Cesar yarabivuze, kubera ko ntitwuvuga ngo turakwiye kandi dufise ibikorwa vyinshi dukora, mugabo turabura ababikora kenshi kubera abantu ntibaba bari disponible kenshi. Murakoze. Bakunzi ba Action Vibes TV, iteka ryawe, iteka ryanje, iteka ryacu, kwemera kuvyara ubuzima. Ndabaramukije mwese aho muherereye, ni jewe Ingabire Belle Chancel, abasanzwe mukurikiza kivuye kuri Action. Hamwe n'umunsi tukaba twaronse abatumire, reka ndabasabe batwidondore, batubwire akazina kabo, batubwire n'aho baba n'ico bakora. Murakoze. Jewe nitwa Epitase Habyarimana, hanyuma nkaba mbari ku Musaga. Hanyuma ivyo nkora ubu nsanzwe ndi mwigisha sport kandi ndakora no mu vya sport nyene. Murakoze. Mwaramutse neza, je nitwa Cesar Minani Ngabire, nsanzwe ndi umunyeshure yiga ibijanye n'ubutumatumanako makuru, hama mba mu Gihosha. Murakoze. Hama uno munsi tukaba twashimye kuza kuganira namwe ku bijanye n'umugwi wanyu. Baratubwiye ko mufise umugwi, hama turavuga ati reka tugende kugira tumenye vyinshi bijanye no ku mugwi wanyu. Mbega umugwi wanyu ukora iki? Watanguye ryari? Murakoze. Uwo mugwi wacu witwa Jeune Solution. Jeune Solution ni ukuvuga Solution ni ukuvuga akanyamuneza, ni ijambo ry'igitaliyani risigura akanyamuneza. Hanyuma rero uwo mugwi wacu ihangiro ufise ni kugira dukwize akanyamuneza ahantu henshi hashoboka. Muti watanguye gute uwo mugwi? Uwo mugwi watanguye hari mu 1996. Hari igihe ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi hari intambara, hanyuma ico gihe hariho umwiheburo mu bantu. Hanyuma rero hariho urwaruka rwakomoka mu muhari w'abakorali, nirwo rwagiye hamwe rurimbira ruti ni ikihe kintu twoshobora gukora kugira ngo abantu bagire akanyamuneza, bagarukane umwizero. Hama bari hamwe mu butandukane bwabo, kuko ico gihe iyo ntambara yari harimo ibintu vy'amoko, mugabo baragiye hamwe mu ubwo butandukane bwabo, biyumvira ico bokora, babona ko umengo bogira ivyo kuririmba. Rero batangura kuririmba, baragira ibitaramo bitandukanye vyinshi mu gihugu cose. Rero uwo mugwi ucitangura uko, rero natwe dufise igihangiro kandi vyuko turirimba indirimbo z'ubumwe, urukundo n'umuvukano hagati y'abantu. Yego, niyo murakoze. None ndakubaze Cesar, hari bavuze kuririmba indirimbo ngo zijanye n'ubumwe, ni kuririmba ibi vy'abasitari tuzi, kuririmba ivy'Imana, ubumwe muri sensi yayo? Yego, mu bisanzwe twebwe style y'iwacu y'indirimbo si style y'abasitari, naho twavuga yuko tugerageza kwegereza ntitwegereza abasitari, mugabo tekinike dukoresha kubera kuririmba
turagerageza kwisunga ku basitari mugabo indirimbo turirimba ahanini zijanye no kugarura abantu umwizero n'urukundo hagati yabo, ariko kandi tukabamenyesha cyane cyane yuko mu bintu byose tuba duciyemo hari ikintu kimwe tuba tuzi yuko ntaho byaba bimeze gute ata kintu na kimwe tuzaye gisambura naco akaba ari Imana. Nico gituma indirimbo z'iwacu si iz'abasitari mugabo iz'Imana, ariko usanga ziri mu stile zijanye n'isi kugira ngo iyo message ishobore gushikira abantu neza. None ko haje abahungu gusa muririmba muri abahungu gusa canke harimo abakobwa nanje notse bimeze gute? Ico kibazo navuga ko kitasi. Okay, murakoze. Nari navuze ko Jeune Sorizo n'umugwi ukomoka mu muhara wa Fokorari. Rero mu muhara wa Fokorari hariho ibisata, ariko novuga hariho Fokorari y'abahungu, hariho Fokorari y'abigeme. Jeune Sorizo ikomoka ku ruhande rw'abahungu. Ni ukuvuga muri Jeune Sorizo kenshi n'abahungu bafite Jeune Sorizo rubura abahungu. Mugabo kuko murumva ko abahungu so n'Imana yaremye, kandi urumva mugiye kuri nta muri abahungu gusa bamashaka ati mbega kubera abahungu gusa barakumira abandi bantu. Urumva turagira rero icyo gituma kenshi turakunda gukorana n'abandi bakobwa, abahora bama concert yacu urabona ko kenshi hari umukobwa, naho rimwe rimwe ariko usanga twateguye concert twenyine mugabo ni gake kenshi tuba turi kumwe n'abakobwa. None muri iyi groupe yanyu indirimbo muririmba nizo mwebwe mwikomporeza canke nizo abari basanzwe bahari batanguye bamaze gukompoza muri mukaba bandanye canke na mwebwe nyine murakompoza? Indirimbo z'iwacu hariho indirimbo ziba zisanzwe ziri mu zijanye n'umuhari tuba turimo dukomokamo wa Fokorari, ariko hariho n'izindi ndirimbo twebwe nyine tugenda turakompoza bivanye n'ibihe tuba turimo. Kurabona ko umuntu watangiye kera, ariko uko imyaka igenda iragira buri gihe biragira ingorane zabo. Rero turagerageza gukora indirimbo zijanye ivyo bihe kubera ko twabwiye yuko ahanini tugerageza kabisa yuko abantu bumva yuko bafite akanyamuneza. Rero hariho izo ziri mu muhari wa Fokorari duhora dukoresha twisunga, izindi twikomporeza. Okay, none en tant nk'umugwi ntiyabura ingorane n'izihe ntambara mukunda guhura nazo n'ingene mushobora kuzafronta? Murakoze. Iyi ntambara kenshi duhura nk'umugwi ku bijyanye n'umugwi, icya mbere ni uko duhuriza ku mwanya dukorera ku bikorwa, tuza gukora ku bikorwa amarepetition cyangwa andi activite, kuko ni turabantu duhura tuvuye mu bindi, hanyuma numva birasaba ko tugira ingene tugira mugabo turagerageza kurenganya intambara mugabo numva bigoye ikintu kijyanye n'umwanya duhuriza ko n'abantu. Hanyuma izindi ntambara duhura n'izindi bahura iyo tugenda kugira ibiteramo ahantu hatandukanye, turagira ibibazo byo kwiyungurutsa, kuko haragiye naho batuguye amafaranga yo gushika ahantu ukabura imodoka igushikanayo, hanyuma turaho muri ubwo buzima nk'abandi bantu turagerageza uko dushoboka. Mugabo hari naho ushobora gushaka ati hajya ahantu vyokunda ko tugenda tugasanga ntibikunda kubera ibi bibazo dusangira n'abandi bantu bose. Ndabona en tant nk'umugwi mumaze kuba mufise aho mukorera, kubera rero ibintu byinshi usanga gitangura itararonka ahantu hari fix ishobora gukorera. Ndabona mumaze kuronka ivyuma, haraho antuka aho mwari siho mugeze ubu, ariko ndibaza ko mufise ingene mu project muri kazoza. Be mwoba muri nikiye gicapo muba muha umugwi wanyu muri kazoza n'ivyifuzo vyanyu? Umugwi wacu wa Jeune Sorizo urabona uko wari umeze kera nuko wagize ivyuma kera nivyo twari dufise, kandi urabona tumwe dukorera amahera mugabo ihangiro twe dufise uko twibona muri kazoza nuko twifuza yuko mu Burundi abantu bamara akanyamuneza kandi bazokwama bibuka yuko hariho umugwi Jeune Sorizo wamuhaye kugira ngo basabe akanyamuneza.
ico novuga coco twiteze mu myaka iri imbere nuko mu myaka iri imbere twoba twamaze gukwira Uburundi bwose tugenda turatahana neza niryo hangiro ngira dufise sinzi ko bitazi sico yongera murakoze ni nk'ibyo kuko ihangiro ni kuvuga ni gukora igituma umugwi uri ni ukuvuga tuzogerageza kuba bande nziza hanyuma tugerageze gushikana akanyamuneza hose yego nibyo akabazo ka nyuma numva nobaza none mwarahejeje mwarakwiye biri limiti ibintu byanyu canke hariho abandi babizamo abemerewe kwinjira nabari mw'uwo muhari nyene canke n'uwundi muntu wo hanze arinjira ashoboye gutahura ico iyo nzira yanyu ntiturahera ko nibaza yuko abari batanguye ubu nabo urabona ko na twebwe yaje na jewe nawizi na jewe sinashobora kuba yaje mugabo ntiturakwira hari novuga ko muri Jinsubizo nitugera dukwira ko twama dukeneye abantu baza gusatira bakaza kudufasha gusatira ntiturakwira hama kwinjira mu Jinsubizo n'ibisaba ko nyuma y'abafukara bisaba yuko uba wumva muri wewe yuko twese turi abavukanyi turi bamwe dukomoka ku Mana imwe kandi yuko wiyemeje kugira twebwe twiyemeza yuko naho twaba mu bintu bitandukanye ariko tuba dushaka natwe gusanganya n'abandi akanyamuneza tuba dufise n'aho abandi gatumba hanyuma ndamunganya Cesar ubu hoho uko tumeze muri Jinsubizo turatandukanye rwose turafisemo abakuze turafisemo guharuka turafisemo abakatolika turafisemo abatari abakatolika turafise novuga gute turi mu myaka itandukanye ama kandi turatandukanye hariho usanga abanyeshuri hariho usanga ari abakora mugabo tugerageza kugira ubwo bumwe hariho abari mu muhanda bafukorera n'abandi benshi batari mu muhanda bafukorera bari yego ni kuvuga kandi ni umuntu wese ashaka kuja muri Jinsubizo arahawe ikaze mu duce tumurondera kade akoramo kuko Cesar yarabivuze kubera ko nikuvuga ngo turakwiye kandi dufise ibikorwa byinshi dukora mugabo turabura ababikora kenshi kubera abantu ntibaba bari disponible kenshi murakoze nagira ndabashimire kuba mwampaye aka kanya tugashobora kuganira ndazi hari benshi badukurikirana kuri Axiom Vibes TV bashobora kuyumva nabo boza muri iyo directive yanyu canke hari ico bobungura muri iki canke ikindi ariko imbere yuko duheza nagira mwese ndamuhe akanya ngira nk'aka message yotanga byose asaba bivanye no n'izo message mutanga mu ndirimbo canke ikindi kintu cyacu cyose murakoze Jeff message notanga nashaka kuvuga ko mvuga imwe mu activité dufise nashaka kuvuga ko dufise concert izobera muri Paroisse Munanira itariki 20 z'ukwindwi nashaka rero ntumira abantu bose bari muri iyo micungararo bazoshobora bazoshika zoba concert nziza hama jewe nagira ndabashimire ikindi kintu nagira ndababwira aho dukunze kuba duhurira mwumvise mu Jinsubizo mwumvise mu muhari wa Fokora ariko kenshi ahantu dukunze guhurira ni muri aha nyine turi ni mu kigo cy'umuhari wa Fokora kiri mu Irohero avenue Pierre Ngendanje wo muri 36 rero murahawe ikaze mwese muzoze twubake iyo si inzu ndabashimiye mwese ndashimiye abatumire bacu ndashimiye mwese mwadukurikiranye murakoze niko tubashimiye